Barşağa selam. Şuklayk arnasına hoş geldinizler. Bugün bizde bir remote'a kelip tüşkön telefon ol. Samsung A20S. Келген маселеси телефон егесі, телефонның бетіне пин код ұмытып қалған. Және жерде оны ашуды білмей жатыр. Үй жағдайында қалай ашуға болатынын осы видеодан көресіздер. Осымыз не істейміз? Минус кнопкамен өшіріп қосуды басып тұрамыз. Телефон өшеді. Телефон толықтай өшеді қазір. Басып тұрамыз да. Телефон толықтай өшкеннен кейін минусты жіберіп, плюсты басуды жалғастырасыздар. Плюсты басып ұстап тұрамыз. Ay, ülgürmeye kapız, bombaya kapıda, üşüpeye kapıda. Kütüyemiz, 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 kütüyemiz. Sene karasında kazı ol uçtu da bize dızıldap. Minus tüzü verip plus kı basamız. Acırma estep şahat mülke. Uçurup kosu da cibiremiz. Bu burası oynağın son. Minus tüzü verip plus kı basıp ıslap durastırdı. Және ондай рекабри менюшқа қояды. Егер де сіз үлгермей қалып жатсаңыз, мысалы мына қазынан көрсетейін. Ребутқа кетті бұл. Яғни сізде осылай да қосылып кетті. Сіз бастыңыз, ол қайтадан қосылып кетіп жатыр. Онда сіз қайтадан минус пен өшіріп қосуды басып тұрасыз да. Мына жерде қазір Samsung Galaxy деген өшеді. A20S деген өшкен соң, минустың орнына плюсты басып жалғастырасыздар. Мінекей. Өшкенгізді дереу басқаныңызда, оның Galaxy A20S деп шығады, одан кейін минус өшіріп қосуды жібереміз де. Бастап тұрамыз плюсті. Рекабри менюшқа қояды бізде. Одан да үлгермей қалыппыз, жарайды. Ештеңе етпейді. Егер өйтсе Samsung-ты қалып кетіп жатса, минуспен өшіріп қосуды басып тұрасыздар да. Samsung-ты өшіреді қазір. Өшкеннен соң плюс кнопкаменен өшіріп қосуды басып тұрасыздар. Мінекей A20S шыға қойды бізді. Осылай болып тұруы мүмкін. Плюспен өшіріп қосуды тағы да басамыз. Мінекей ол өшіп қалған екен бізде. Өшіріп қосуды жібереміз. Плюсті басып тұрасыздар. Мінекей шықты. Енді осылай байқап көре бересіздер. Енді бізге керек болатын бөлік бұл жерде минуспен төменге түсіп, wipe data factor reset-ке басамыз да, өшіріп қосуды басып, cancel деген factor reset-ке минуспен түсеміз де, өшіріп қосуды басып, осылай толықтай форматтаймыз. Мінекей толықтай форматта алып жатыр асты, wiping data. Енді мына жерде reboot system now деген таңдаймыз. Және осылай телефон қосылуға кетеді. Осылай телефондарыңызда бетіндегі графикалық пин код. Қандай код бар, сол кодтардың барлығын алып тастайсыздар. Егер видео ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде шұқылайық арнасына жазылыңыздар. Телефондарыңызды өзіміз шұқылайық.